E' ruppato la kid, no, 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 c Mesi è colpa tua, Crezi, Crezi, Crezi E non ne sono tanto sicuro Che lo sia Però prima di iniziare il video Vi ricordo di supportarmi come creatore Di seguirmi su Instagram e Twitch E nulla Godetevi il video perchè questo ragazzo Fa il provino, vuole fare il provino Io lo faccio fare, muore Ed si se la prende con me Come se fosse colpa mia Guardate il video, non voglio spoilerarvi nulla Perchè ho qualcosa di assurdo Ehi la, ciao Salvini in regna Ciao, ciao Bella, bella Bella, allora zio Mi hai contattato su Instagram per fare il provino Dimmi un po' Certo, ma io lo passerò sicuro Voi non capite niente, io sono il nipote di Salvini Come passare? No, vedi che non è facile Devi fare 9 kill per far parte del team Crazy Ass Ma io ne faccio anche 20 Ma io non ti consiglio di scherzare così tanto Ma se ho battuto 1v1 power Posso battere tranquillamente Posso passare tranquillamente il provino Scusa, scusate il rido No, sicuro Un po' ce l'ho solo via Ah, sì Sicuro Sicuro 20 kill Sicuro? Va bene Va bene, va bene Posso parlare mentre che tu fai il provino Giusto? Parla, parla Tanto io riesco anche a fare 8 cose insieme Ah, va bene Quanto kill ti ho detto? Che devi fare? 9 kill Giusto? 9 kill 9 kill Ma ne sei sicuro che ce la fai? Sicurissimo Sicuro di così Ah, sì La morte è meno sicura Ah, addirittura Ma vabbè, buona fortuna Inoltre mi hai detto che sei il nipote di Salvini su Instagram Io sono il nipote di Salvini, sì Ho capito, ho capito Vabbè, buona fortuna Avrai soldi Sicuramente Ah, certo Un bot Ma voi Sfondato Regà Questo sta male Ne vedremo delle belle con questo Io, io, io Sti personaggi tutti io li vado a beccare Va Genius Buona fortuna, bro Io mi suicido, eh Perché non vorrei disturbarti No, perché Ti disturbo Solo vi 2 9 kill Pinnacoli Vuoi andare a Pinnacoli? Certo Certo Tanto tu sei un pro player, no Pinnacoli Te la fai easy Io win Sicuro Pinnacoli Ah, sì Addirittura Ah, vabbè Buona fortuna Va bene, allora Vediamo Oh, allora Attenzione Attenzione a questo ragazzo Che va al campanile Ancora spacca in basso Spacca in basso Epico Mamma mia Che azione che fai Attenzione Prende Bravo Ottima scelta Sono riuscito a prendere pure la casa Ah, mi piace La voglia Bravissima Genius Ce la fai a cambiare l'arma? Sì, ce l'ha fatta Attenzione Prende riesce a prendere il pompa Vediamo un attimo Cammina Carico Si vede carico Ancora carico Ancora carico Pampa del nonno Che riesce a prenderlo Attenzione Questa si chiama tattica Si vede che tu sei un pro player Fra, davvero Si vede No, no, no Già si vede Aspetta che faccio il doppio pompa Aspetta un attimo Fra, l'hanno facciato il doppio pompa Ma c'è gente Pinnacoli Cioè Io vorrei pensare che non c'è chi Però se non c'è gente No, esatto Se non c'è gente Troppo easy Eh, vabbè Eh, vabbè Ho conquistato Ho conquistato Pinnacoli Ho conquistato Pinnacoli Fra, minca che batti Troppo forte Troppo forte Ho conquistato Pinnacoli Troppo forte Fra Ho conquistato Pinnacoli Troppo forte No, troppo forte Assolutamente sì 20 kill Solo il bug ne vedete 0 Ma sono 20 kill in realtà What the fuck Vai, vai Eccoli, eccoli Eccoli che sono due Vai Attenzione push Attenzione push Ancora lui che push Eccolo che arriva Arriva il push da parte di Salvini Regna Arriva Arriva il push Mamma mia Mamma mia Bravo Hai ucciso uno Ah, non eri tu Vabbè Pinnacoli che arriva Bravo zio Minchia fra Eccolo che arriva Eccolo Wow Hai rubato la kitty No, no, no No, no Crazy, è colpa tua Crazy, crazy, crazy Crazy Crazy, che è colpa mia zio Crazy, crazy Dai, mi hai chiarato Mi hai chiarato il pc No, crazy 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 Oh, ma come è colpa mia zio Oh, ma come è colpa mia zio No, crazy però Crazy Crazy, mi hai chiarato il pc Ma che significa che hai chiarato il pc Zio, sei morto e mi dai la colpa a me Mi piace Ma è colpa tu Dai, crazy Ma che significa Basta, ma io ti segnalo No, no, zio Aspetta Mi hai chiarato il pc No, non ti ho chiarato il pc Non ti ho chiarato il pc Non mi andava più avanti Mi hai chiarato il pc Ma che cazzo Oh, zio Ma No, dai Allora, facciamo così Ti do un'altra opportunità Va bene? Un'altra Va bene No, dai Va bene Però non mi ha chiarato il pc No, no, no Non ti ha Non te l'ho mai chiarato Ah, hai ragione Scusa, ma se Salvini va contro i Quelli con la carnagione nera Perché hai la skin? Eh, perché questo gioco L'ho già segnalato alla mia zia Adesso Ah, giustamente Salvini ha segnalato Il gioco No, no Giusto Allora, o la skin verrà rimossa O il gioco verrà rimosso Queste sono due scelte Ah, ok Capisco Zio, ma tu sei troppo pro Quindi stai attento Devi giocare per forza bene Però non puoi morirmi Quanti kill fai? Quanti kill fai? Vai Pronostico Eh, questo qua Pleno Perché comunque la lobby Siamo in 86 Quindi 87 Direi 15 kill faccio Ah, no Siamo saliti No, no 20, 20, 20 20 bomb Va bene 20 le fai sicuro Allora Ci posso scommettere Giusto? Posso scommettere con i miei amici Che fai 20 bomb Giusto Vai, carico Allora Sulla montagna, ragazzo Sì, così ho già un po' di altezza Oh, bravo Sì, l'altezza serve in questa montagna Sicuramente Con la pistolina poi Oh, allora Eccolo qua Palloncino tattico Da skill proprio Giusto? Pure power Non mi dico Davvero Pro pro Ho visto quanto sono forte Ho visto quanto sono forte Minchia zio Gli tolto tutta la vita Eccolo, eccolo Bravo Crazy, ma cosa parli? Crazy, senti tu Crazy Basta Io non ci faccio più Come faccio a fare il provino che tu parli Ti ho detto di non parlare e tu continui a parlare Basta Ti ho detto che posso parlare Ma quando? Non hai le prove Posso parlare mentre che tu Fai il provino giusto? Parla parla tanto io riesco anche a fare 8 cose insieme Ah va bene Oh zio Tu stavi parlando Stavi parlando Oh zio ascolta Ascolta guarda Allora tu mi hai detto Che potevo parlare Ti do fastidio mi mudo No non te l'ho mai detto Non me l'hai mai detto Io mi stavo concentrando per mirare quello E tu mi hai continuato a parlare Ma no Ti ho detto che non parlare e tu continui a parlare Certo certo Ascoltami Mi spieghi Avrei fatto 30 kill 30 kill avrei fatto 30 kill avresti fatto Sicuramente Lo penso anche io Dai facciamo cina duo Ti insegno a giocare Dai facciamo cina duo Ti insegno a giocare Dai facciamo cina duo Così ti faccio vedere chi comanda Dai allora se fai più kill di me Entri nel team Va bene Ultima possibilità Va bene Ultima possibilità Non pianta Basta che stai zitto Palla quando devi Ah va bene Va bene Ora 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 regà Attenzione Attenzione Sì mi sembri il nuovo BM Mi sa C'è uno anche da me Ok Ok Oh da me da me fra Aiuto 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 Arriva Eh vabbè Nulla da fare Ma che stanno i squad Ma che era squad Vai vai carico Dai dai Su forza Si hackerano Chiamo mio zio Vediamo Ah sì Si hackerano Chiamo mio zio Perché non si può Forza Guarda Facciamo teaming Facciamo teaming Facevano teaming Queste erano cose Te lo dico io Eh sì Nabbo Nabbo Guarda ma lo segnalo Chiamo mio zio Chiamo mio zio Chiamo mio zio Chiamo mio zio Io lo segnalo Sì Grazie mille per questa Purtroppo non hai passato il provino Che ci puoi fare No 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 Non lo sai No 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 Io ti segnalo No Il provino devo passarlo No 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 Eh zio non è che sei nipote di Salvini Qua puoi passare tutti i provini Eh Cioè non funziona così Lo sapevi No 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 Io chiamo mio zio adesso Basta Eh vabbè Signori dal matto Allora ti ricordo che era un video questo Quindi ho fatto il video Ti dispensi se lo pubblico Vabbè pubblico Lo pubblico Tanto poi chiami il tuo zio e me lo segnali no Era il mondo No io non lo segnalo Però faccio spero al mondo quanto son forte Ah Attende Sono un pro player Sicuramente Signori grazie mille per aver guardato questo video Fino alla fine Dal matto è tutto E da questo Cioè Del ragazzo Che è Imposto di Salvini e tutto Yeah boys Mamma mia che mattaggine Saluta dai saluta Vuoi dire qualcosa Bella bella Ciao bot Ciao bot Ah perché tu sei pro giusto Io sono un pro player Giustamente Giustamente Mi scusi Povertina Non provare a sfidare Ma prova di inchinarti Senza continuare A schelerare come un cane Eccomi qua Son tornato Mi sono abituato Anche da bendato Vico il campionato Tu sei ormai da fatto Non sei convocato Ciao a tutti Ciao a tutti